Sinthasanu ngasidi maning tamna sintarasanu ngasidi maki ning tamma numit oira male toy aina ngasi kaplibase aisu kariginu khangde ngasidi nangna ibu khulai yaudana halamle khulai na phuba budi waina yeibasina hena chaina faure Nangi bacin temawang Lai bana tongsin na lep lakan Nungsiba tongnau da pai thokre haina khanaba do Nungsiba kawe yarada Nangi wang sina Ola de ngasi thi Haifam khangdaba awaba Ikai ba mana Chaina pira de Ajahu Iya leitana Chaina di Ei pamdi Nong malep la kini aina ahen bo ina namangda